Оскуолаларга алтан чуораан чугдаарыаҕыттан ыйтан ордук кэм ааһан билигин оҕолор секцияларга, куруһуоктарга эбии дьарыктанан эрэллэр. Билигин үөрэх министерствотын иһинэн 132 эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ баар. Манна араас хайысхаларынан оҕолор дьоҕурдарын сайыннаран, куруһуоктар уонна спортивнай секциялар үлэлииллэр. Эбии үөрэхтээһин ис хоһооно араас кыһалҕата Екатерина Аммосова оҕолору, учууталлары, төрөппүттэри көрсөн ырытан көрдө. Не отпрыгиваем, а просто шаг делаем назад. Раз, хоп. Тренер Николай Алексеев хас биирдии хамсаныытын чуолкай быһаарыытын уолаттар сыыс түһэрбэккэ көрөн-истэн бокса албастарын чочуйаллар. Республикатааҕы анал спортивнай оскуолаҕа уопуттаах уһуйааччы үс бөлөҕүнэн уолаттары эрчийэр. Оҕолор бары былырыыҥҥыттан бокса секциятын көтүппэттэр. На призы Деда Мороза диэн турнир ыытабыт бэйэбит испитигэр. Ол где-то 26-27 декабря ыытабыт. Онно бастакы ыһыах диэнилэр онно буолар. Онтон уже дальше уже республиканскай турнирга кэм бараллар. Дальний Востокка барахмаарабын. Дальний Востокка барарга Первый республика киситахан, онно хайаан да басатаахпын. Ким эрэ спорт өттүнэн сөбүлээн дьарыктанар, атыттар кыраайы үөрэтэллэр, уруһуйдууллар, техниканы интэриэһиргииллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар 77 тыһыынчаттан тахса оҕо куруһуокка, секцияҕа сылдьыахтаах. Иккис кылаас үөрэнээччитэ Аман Васильев робототехниканы интэриэһиргиир. Роботы управляйдыыр, өссө көмөлөһөр хаамарга массыына анарбытым, өссө робот игин. Сылтан сыл эбии үөрэхтээһин хайысхата кэҥиир. Быйыл туризмҥа, бизнескэ, журналистикаҕа туһаайыылаах итиэннэ быраап нуорма туһунан сэргэх сонун программалар киирдилэр. Иккититтэн сэтитигэр диэри саастаах оҕолорго музыка барыбытыгар бырайыак иһинэн оҕолору музыкаҕа үөрэтиэхпит, дьарыктыахпыт. Маны таһынан тележурналистикаҕа, медиатехнологияҕа Надежда Ноева уонна Лена Кремясова дьарыктыахтара. Үөрэх кэннэ оҕону сайыннарыыга ааспыт сылтан чааһынай бизнес ылсара көҥүллэнэн турар. Бөттүгэр билигин 30 тэрилтэ үлэлиир, үксэ Дьокуускайга бааллар. Манна тыһыынчаттан тахса оҕо уу харчыны төлөөн дьарыктанар. Диана үҥкүү, ону тэҥэ математика куруһуогар сылдьар. Итиннэ аҥаардас үҥкүүтүгэр ый аҥаарыгар икки аҥаар тыһыынчаны төлүүр. Ону таһынан өссө ол көстүүмнэрэ диэҥҥэ туспа биэрэҕин. Аха, уонна ол ханнара выступайды баралларыгар иһин биир хайыгым бу. Онон икки куруһуогу холбоон сылга түөрдэнчэ тыһыынча дьиэ кэргэн хармааныттан устар. Биллэн туран, ийэ-аҕа киһи оҕо туһа диэн баран тугу да кэрэйбэт. Итирээри ону уйунар, төлөһөр үгүс төрөппүккэ кыаллыбат. Онтон талаһар, дьулуһар босхо куруһуоктарга тиксэр тииһэнэр эмиэ манан аҕай дьыала буолбатах. Робототехника диэн холобура киһи успейдаан дворец детства кыһын киһи кыһын хуртарбат дии. Первое сентября английскайга наһаа элбэх буочара тигин буолар дии холобура. Онтон киһи кыайан тиксибэтэх буоллаххынан платная услуга. Ааспыт сылга дойду үрдүнэн эбии үөрэхтэһэн саҥа концепцията ылыллан сыыйа олоххо киирэр. Докумуон сүрүн соруга оҕо ис дьоҕурун, кыаҕын сайыннарыыга условияны олохтооһун буолар. Бөттүгэр ыллахха, республикаҕа эбии үөрэхтээһин дьиэлэрэ үксүлэрэ эргэлэр. Баар тутууттан 30 эрэ бырыһыана ирдэбилгэ сөп түбэһэр. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.